Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum bro. Kami ingin memperkenalkan sepatu kami Flossom original karya anak bangsa lokal bro. Nggak kalah dengan sepatu yang lain, cocok untuk santai, lari, aktivitas yang lainnya. Ini dengan pengalaman yang sangat rapi, kuat, dengan bahan yang bagus bro, bukan bahan lain-lain bro. Karetnya juga waduh mantap bro, kuat. Ini busanya anti kempes bro, daripada beli yang KW ya kan, yang kagak jelas bro, cuma sebulan 2 bulan udah langsung ngelotok lemnya. Ya bukannya kita itu, lebih baik yang asli nih bro, original, murah lagi bro, harganya cuma 155.000. Kami juga buka reseller, kalau ada yang beli banyak lebih murah lagi.